Horlama, üst solunum yollarındaki tıkanıklıklar nedeniyle ağız yoluyla nefes alınıp verilmesi sebebiyle boğaz bölgesindeki yumuşak dokuların titreşimi vibrasyon hadisesidir. Nefes alıp verildiği sırada şayet burundaki geçiş yolu kapalıysa küçük dil ve yumuşak damak uyku esnasında gevşeyeceğinden, yani bu bölgedeki kaslar tonisitesini kaybedeceğinden hava geçişi esnasında bir titreşim meydana gelir. Bu da horlamaya neden olabilir. Tabii ki bu titreşim derecesi oradaki yapının değişikliğine, büyüklüğüne veyahut da o bölgelerdeki yumuşamanın derecesine bağlı olaraktan değişebilmektedir. Horlamanın tedavisinde bu tıkanıklığın sebebine bağlı olarak oluşan sesi önleyebilmek için ilk etapta burun bölgesindeki tıkanıklıkların açılması ve kişinin sağlıklı olarak burun yolunu, yani hava geçişini burundan sağlaması temin edilmelidir. Ağız yolu ortadan kaldırılmadığı müddetçe horlama şikayeti olacaktır. Ayrıca boğaz yapılarındaki damaktaki sarkmalar, gevşemeler, küçük dilin iri olması da horlamaya bir etmendir. Dolayısıyla bu bölgelerde yapılacak cerrahi işlemler küçük dilin küçültülmesi veya sarkan damağın toplanması için yapılacak radyofrekans adı verdiğimiz cerrahi yöntemler buradaki dokuların toplanmasına ve de titreşimi sağlayan yapıların ortadan kaldırılmasında, sorunun çözülmesinde fayda sağlayacaktır.